Bhís mar íomh chuirde agus fáilteóibh dín agransa de Comhrá le hógaí agus míle buchas ar nú le Foras na Gaelinge, mar gan Foras na Gaelinge ní bheith ní stábalta an padchréile seo a scaoile má chuaibh. Well, lom I neomh a chuirde há fear isceachtúil, fear uasal agus sé siúd Andrea Palandri. Bhís mar agad Andrea, cantáta? Diolch mar oed Tom, anna fagor yma hagwyd. Agus bhí tú díreach rá am an san go bhfuil tú chuirfút I bróiste mórach an san siar ó thuaigh gan daingean, nach é? Sia, ha ma mynd yn te bróiste múrach, bróiste chilchóin, mar hwg til choma. Ha mi díreach an bóhar ó thuaigh gan daingean. Ach siar ó thuaigh hwg til choma, siar ó thuaigh gan daingean. Anna bha. Guasansan. Agus chunas mar bhí cuasaí an san rucha taurig bheith sé níos gnóthína mar bhíonn sé de gnách nó... Bhí sé cuara a bhóhangan is sebid im leanna ó méadach noxa bhí lántúrasóidí timppel éidirnig for a bhór ach an son deoláir a taurig dedin taurig bhí lán Americánach an choma. Germánig gedáilig hánig na hain saistunne. Ach bhí sé málatas an óstölim. Ach bhí lántúrasóidí timppel. Agus an son bhí nóir bhfuil me se letar dúis híos sa raing a bhí an péiscéile agus ag tunól na clás tóbín is tólam a bhí an ach is dig I bhhéinnig nó múnís an son bhí an is kind of bhfuil mé le fearrán bhí fearrán raing an ón cór fearnanéise cárach Comhrá agus bhí sé stig sa leithreas agus hána sé maith ón leithreas agus dúirt lem dádach is stig sa leithreas gofuil scoch na Gaelinge aige. Bhí sé gradúr an éisi sin bhí bhí seach sa leithreas ach a háideos ní mar a caintle as a go tlí go dos ní tú caintle a den há farat sa leithreas. Bhí sé fíor hí chum cé mé héin dúirt ó Andreas an dom ó cadastait ó na dáil ó bhfuil na dáile se gut. Dúirt leis. Agus tá Gaeilge gut. Tá dúirt leis. Agus bhfuil bain sin lochar gut a dúirte as hos ní sa rá ní go nach chéad líne leis sé meach a gáidí an san sí. A mí cainte ní hé sin ó hin. Tá seoige sé cárach ar nó. Agus ar nó ha mí treis búil le chéile mórrán síomhanna agus átainna ó chin. Agus Can hána tú dín éiring ar dúis is tócha. Is tócha go nuair tú hanal amach sé darúta gom. Bhfuil bhí 7 mbliana díag, bhí síma gom, tos nó méid mission beidir, mar fiata mé. Iodálalach a sem maithid, agus albanach a sem bháthid. Léoch san dáil me ach tógach an lúndain sasna me nó go rás déimlíon a dúis. Nú vís náe, nó de hágam maid, chastí maid go dtí na dáil. Agus bhí sa semite bhailín ó bhí sóg agus chuid is sim go háide hin ar agus sasna as chus na dáil chus níos a chuid is sim I gceol na Halaban. Bhí sa chéir bliana díag nuair a dúirt má bháthir leom bhfuil síchom dul bhfuil ní bháin go bhfuil síchom ach íolad ar as agus seachtain ceolaí anna bheith Halaban ceantas na cuasaí saoirigh se. Agus bhain is anna haine bheas, an mar bhí sem ceol clásach a bhí á heimint go mí mission. Lení sora me fa cúpla bliana dul go Halaban, het taurig seachtain an san súl hos níos dul dí féilte cheol, vís an óg fós beidir sé bliana díag an Halaban, agus bhuilas le ceoltóirí go raibh anna híime go gceol na héireann, agus bhil den éigen dom éisteach le Martin Hayes, chuid is anna híime Martin Hayes, agus thug an ceol san go fícail cúnta an chláid me. Go háling. 7 mbliana díag chus a campáil leom héine fa seachtainine. Agus bhuilas le aláin daoine go bhfuil fós an a bhuair leho chola Gaeilge don géad bhuaid an son choma. Bhí Gaeilge timppel mar fémar is olda chéine agus na féiltí ceol geléad timppel na héireann an Gaeilge an a láidir. A bit idir gleachtainach tá sí a láidir an. Agus in Iesan bhí don chláiste agus chuir is hastig bhm Gaeilge rálam
agus bhí cuasa gail in an agus bhí leanúntar am techt go héidir in dhéasan. Cúta dín goláiste in dín átscoil in éing, ba? Ní ha bhí sa Sasna, chus go Cambridge a Sasna, bhí anna híime gums sna seanna hangacha chomá, seanna bhíarla, seanna lochtanis, dhéanas leidineag seanna gréigis sa scoil, agus bhí an rúile gums sa staid agus seanna hangacha marsin. Dhéana seanna bhíarla agus seanna ghailin, seanna bhreitnis agus seanna lochlanis an ollscoil agus bhí cuasa ghailin i chomahan. Agus dhéana sé san goléir, leanaí sór mar teach go héileanna sem cheúil agus dhéana stochtúireacht sa ghailin in dhéasan i gorcaig. Mar am reachtain in éidir ó gábhí sa cehardíag a chuma teachtan sa ó gábhí sa dé. Gúnta. Agus is tólam heimplir gábhí sa ceardaigh nó chuidig is tólam gur bhólas na tíosan son i múnís ví tú gorca péisceide nuair bhfuil me le agus an dochtúireacht a dhéon tú a gorca an son in UCC cén scoil san áitscoil ina raibh tú a plé leis. Rein Gaelinne, rein nó Gaelinne le pádra go máin, sin a stúir mo chu débide, agus bín sé sin a plé leis an nóghilin bhó go háidethe, an nóghilin bhóch. Séh sé don nóghilin sin is stoile a héan an 20 diag go dtí an 60 diag. Agus bhí tanachghilin dianta gom sa choláiste agus hastig bhm an bhearna líana idir an tanachghilin agus an nóghilin a bhí á fálam chomagum. Agus bhfuil mór an difriochta idir an seanachghilin agus an nóghilin luach do thuairimse. Tá, ahrí an tanga de réidir chéile nó ach nuair a bhín tú léir nó leiscríní. Well, bíon uidanta jo fá Texas scríoch sa 60 diag gohfuil aláin ar suochtam. Mar a bheith Texas scríoch an jobh ach beidir go meach údar écinnt a díar a tanga Shakespeare húsáid. Jo fá le héid sin. Ahrí an tanga de réidir chéile ach ní dóilm go bhíochtach caintóid má Gaelinne in jobh an Gaeltocht go bhfuil anna hiige nó céide léamh na Gaelinne. Ní dóilm go bhíocht dís teachson ón parna céad ag léamh gan dua. Ach beidir go bhíocht dís cúpla teachson gúcé diag léamh gan mór an dóig. Agus char mé an átéigent, ní liscom cé dúirtlam a char mé an átéigent go raibh teanchar ag an seanna bhéirle ar chanúnt na néise nó chanúnt na ringe in sna fóma na hán mar hampla aisteach agus saim agus peanta agus shrang mar agus chuir sanna gan práide le tanga Shakespeare mar hampla go raibh an uam ai an uam ai sa glór mar dhearach na hastrála agus á blasig na hastrála go daimid mar sin an son danga Shakespeare shoulder a thugadar ar tháinig tú trasna réad mar sin in san stadéir bhí tú a bhí siúil got nó. Ní an túide máide sin léite gom ach bheith anna híime gom rud maiall sin léamh. Ní mógum Tá sé pléite gom le daoine, ní sé léite gom áit. Bhí á fléile díana le den écinint bheith árad écinint an sa hir gur go roiine bhí fearáirtúile lé bégur a seo lé le pádrig ó sé ar radio ar a gláir a bhínig achtarig dom gobaid an os an léara. Agus sin míóthg sé working like a nailer. A nailer? A nailer, fear a dhéanaan tarnaí. Agus sin míú atá sin ná go ben focail nailer a gobaid an os an nailéara nailer. An focail sé sa vocalóid ach go bucach suas an focail nailer an áitéint de Sasanna nó san Austrráil nó áitéint go raibh blas naile. Go gobaid an os an nailéara.
Mar sin beidir gohfuil rutsan na gceist agus beidir gohfuil le héadí sin na gceist chomá le canúint na néise le canúint achas stoilm gur ceiste bhaid níos lehinne sethe conas a rathaigh bín go bain conas a rathaigh fún go fáin agus ceist chasta sethe ceist anna jaacid stoilm mar chuir gás múscríidir tar fún cor go chuoine deirtar fáin sna déise deirtar fáin ach deirtar piúnt an sa deirtar peanta nachcha agus ní hóldum há sé pléitige TF rahéile stoilm nadar bhfuil sé pléite go dainigin an cheise nadar ní mo gohanóla go maiáide ar hachan cían na rudí seo na rudí áide seach gachanna híime go man. Socha gaithh go raibh tannchurcha ar a chéile mar go ráidir stocha á labhairt ag an am céanna stocha nuair a dénach nuair a tháinig maintar hasan ar cuairteann sa ar dúis. Seagar dain agus an son abid nuair a bhíon ghaildainn á labhairt ar fuid chuige mún agus fuid chuige lein díal hafadid cad a bhí ní féidir linn clós a gáilte ar a deangan geach mar bhí. Agus ar nó há anna hainchar ag an ladan ar an ghaelinn chomán a bhfuil? Well bhí go háirithe lua tréimh se lua na seanna ghaelinne tá lán focail ón laidin déarm nuair a tháinig chlístíocht go héidean agus an technolóíocht a thug an chlístíocht léthe na leabhra líber leabhar héadí sin agus lán focail in dhéag chomá. An aimhfuil jo ha bheith á phlé agus a léamh agus siarléamh agus bheith go leor fós le stadéir dhéanamhar na bheith. An dochtúireachtaíonn tú an san cén tábhar in cén ábhar bhí got cén ábhar dochtúireachta bhí got. Dhéanas dochtúireacht éidir eistriúcháin Gaelinne duine sa chuig go chéad déag achtar Marco Polo, The Travels of Marco Polo. Agus atá ar fáil in an livescreen a bhain ón go chéad déag leabhar leasamóid nó leabhar bhí gáirí gréig chomá mar a bainnim dá sa 60 céad déag agus beidir riimisin. A sin tainistúcháin a bháin a ghaitear don daisteid Marco Polo. Teach sé sin is scríoch sa 10 déag san na dáil scríg Marco Polo, beidir scríg Marco Polo héine nó jaachtig sé go den écin teile a chopáid sísa, bhfuil sin an scéalach ainde se scéalach beidir nach ina bhíán. Scapin scéal an a bhuair sa 60 déag agus tháinig sé go héidean uair écinint sa 50 déag a stoilinn agus heistríoch an scéal go Gaelinn so deidir 50 déag níor chorcaí i gaiire bide. Agus dhéanas studéir cén áirte heistríocha conas a heistríocha céna difriochta idir a leidin agus an Gaelinn agus ar an livescreen leidinne go dáinig an taistúcháin asta agus is sin dhéanas dochtúireachta scríos tráchtas dochtúireachta sin. Chuntach dhéanaan gur obair dhéana bhí gceistin san. sé stoil obair dhéana se dochtúireachta dain duine éana dhéanana beidir ná sé cloiste gom agus tugann sé muín do dul ar heic sa tail ná foléirod níos dúchláí a dhéanaid ná dochtúireacht ach nadar. Dé dára ní bheith is gom. sí dí an gáide ar deide mar Ca mé sin aráis mar Marco Polo héin ar
trocht ha mion trocht an gcomharsa starre thairsúil mainter an trethóisric agus big rud éige nuach am dóibhanis nuair bheith sé sin á dhéanamh gan go raibh go bhfuil aistriúcháin ar fáilt dus na trosanna nó den aistear a bhí aige. Agus luigh tú an son ar nó gur ceoltóir tú an bhailén nó an idil agus is tócha sé ní héin sanolí mise ach labhairt le sanolaithe der siad agus der siad lam gur sár id léir tú agus go bhfuil socha go mín tú bhí agus bíonn tú seintearn ag na féiltí agsúla haimpla na tír agus thar lear chomás tócha. Bíon ha me séimiid cheoil ó bhís chéad bliana chéad bliana éis agus ha me séimiid ó hin os níos séimiid ceol na héidir nuair a bhís 16 déag geart. Sa me séimiid ó hin chuid is anahí me geol I geol chiaraí I geol léamh luachara go háirithe. Bhí so chuid bhí síime gom I ganúint na Gaelhanne ón dubh san tíide agus lig san go nádúrtha déar míad le sim sa cheolón ón dubh san tíide chumá. Mar is a dubh san tíide is mó bhí sin an áit go raibh sa dul nuair bhí sa techt héann fáil Gaelhanne agus bhí sa clós an saison sin an sais ceoil bhí nach chluisint. Bhfuil canúntaí ceoil ann mar go bhfuil canúntaí tangan ann in éiring. Tá anna bhuair agus is mailim an chumparáid sin is minic láirim héin chomh maile doine mai allir ceoltochtaí nó áit an maisin gomach a bid bhaiden Gaelin sna Gaeltochtaí. Uidan to bhaiden ceol in a lánáitina ach bhí agus anna bhénig leistigh don Gaeltocht ach bhí áitina chomh má las mud an Gaeltocht go raibh an ceol an a láide an. Sliamh luachara se áite go éisir chunt an chláid se áiteile sligach léatrim smáit. Agus na hátainna sin bhfuil átainna ar le go bhfuil uirlis ar le luata nó an réimseo uirlisíthe an. Stíl ceoil, stíl riancí chumas tócha rihimí ceoil an nós abaide luatar go minic a dubh ciaraí agus corcaig na pólcaí agus na slides na sleamnáin mar thugann siad ará. Achar nó bhíidir sun timp na tír an áiteile na chomá in áiteile chomá ach beidir ná ráidir choláide sin. Bhí ó hef réimsí ó hef úrlisí cheoil well bhí an bhailín an a láidir is sliamh luachara chuide gás bhín bosca ceoil an a láidir in sun. Agus is tócha bhín liút láidir an chomá tamil. Beidir áfik ná raibh an concertina cho láidir agus an pí billion ach bhí sé sin láidir an áiteile sa tíid. Buinn sé sin leis a gceist chéanna achas tócha má hen tú siar dáid siar a héastú se smó urlísí a bhíon is nach chaáit a beide má chólís riamh cainte de bailúcháin Goodman sin píbidí chuige mún agus ní ráidir son ann sa chéad sa chaite sa chéad sa caite chomór. Agus céir bheith Goodman an son. Goodman ní mé fiarchan bheith cainte seach bailithóid ceoil an háchtach ó cheann trástóile a bheith I lenis chorcoghine agus bhailibh sé ministéir produstúnach a bheithstóile agus bhí buinte le chláistin tíóid a ní cuilim go dtíach cad íon sé an.
agus Beidir go sé múine. sa bheithí se banú san éú San náhí agus bhí sé bailú ó fiberí go háidethe timpplaid. Bhí sin na bhíiste skiberíine stoil náite an sanna iníar chorcaí. Ní beidir ná bheith skiberíine. Ní cuioine man is. Ní mé searna chu is spe mar chom agus beag dúine techar nasm. Thg mí sin mar há sé. Inis han ché seo chugam ar mhórrán ceoltóirí. Dul siar sa stair ríist go háir píborí agus go háir chláirseoirí minic go raibh ar dail agus nadidir cadíad na cúiseanna a bhí lei sin mar Jaróha an chuid fé an píbar a dail nó an chláirseoir dail nó an critar a dail nó péir. Cad é an smaoineh a bheith agat mar lei sin? Well, ní ha mí de ceinte stocha is 16 ag an 8 agus mó mar riime sin ceoltóirí hí chlána ceoltóirí an agus ní chafa bheith dáil chuna bheith a cheoltóid. Ní cha se bheith dáil chuna bheith a cheoltóid sé 16 ag nó sa 8 ag ach má bhí chuigás má bhí mac agat nó níon agus macas gomininic agus amechan dá bhaidí chuigás a rud a hálaigh do turlach ó Carúlan fu sin bologach Frankach a stoilm agus bhí sé dáil dá jaascah agus chaidir ceir do ghaimsúcha agus diaad fá a bheith a cheoltóid má diaad fá a bheith a tuilemh airigid ón geol piúháin dá me fá dáil ach níiad fá bheith díanamh bróga níiad fá bheith díanamh níiad fá bheith de húnéir ró bhama mar a raibh raich na súlagat. Líonn sé sin réasún stocha le réasún. Sin an tolas hagam sa de choéis ní henúrás me ar 6 agus é le amach anna bhagat an san. Agus stocha céad na léchar ceol le hágat. Céad na daoine go mbeitha gaiisteach leo a mbeitha beidir dul ó fróiste múrach go caiileárna nó ó fróiste múrach sos go blá clia agus gig á theinte go cé bheitcha siúla go sa chear. Sprealium fémar a dúirta chéanamh sprealium ceol sléab luachra ach sé dhéistí fósa géisteach leis. Bina géisteach leis sin Paddy Cronin bé go ben bhaile dóir is fearlumm. Cailech an bblion chéanana go dána sa go héidir mar reachtain chábhí sa ceir díag. Ach anna bhaile dóide bethe agus chuid séach a lán ceirníní sna cogadí go háidethe sna seacadí. Ach sprealium agus bhenig géisteach mar sin de Paddy Cronin den an perfí agus ó cíh beidir bíad san padra go cíh beidir go bíad san na ceoltóirí na bhaile dóirí sfearlumm. Ach ar nó istím há ceoltóirí úntacha anna níos chomá. Chuidigás John McCaig, Jesse Smith, Liam O'Connor, Aidan Connolly a sé san goléir anna cheoltóirí sé hiad bena géisteacht leo sun. Bena géisteacht le PBD, sprealium bheith géisteacht le Willie Clancy agus go háide Willie Clancy. Agus áráinithe anna ghúla gom sna áráinithe. Ó ha mí tréis darú déanamh ar na háránithe. Ní arúta me na áráinithe mar learnim bheith go háide hinna chlástóbín is duine meach be an áráinithe is saounsalumm. Tá fadó áide do san a gárán atá siad a dúíocht bint leo. Antí taimhsú na fin. A taimhsúid. Mar dhéir siad cheasá sa sneachta gaiisteach leis. An bhaide na seine dún bhfuil éonhúir is eile ar de hálagat? Níl. Bhailín seinim blóide is mailum bheith is mailum busca ceoil le háardach a scúpla nóta bhain deasach ní féile mé mit nachar. Is mailum
is ceoltó is bhaile dóide me agus sin áit stoptó. Agus bhfuil Cadig na tograí bhfuil éon togra siúil go fé láthair nó bhfuil éard a díreach chuir díta go nó bhfuil éard a tachta níos beidir. Yes, le mar go bhfuil an choradíama go mach níomh go fáil am scríb leabhaid fé láthid agurrán a scríb an Marco Polo an teach san astíoch sa chuigú cé diaag tá a gobaid scoilinn léon cheiltig in institúdan léon im le clia. Am gobaid an san le tí bliana tá nach mór clíochnathe. Tá ní le i bhd an spríoch chum meile se leabhar. Ní sé choradíam go fáil gom ach sin le techt. Agus bhfuil dáta luúta lei sin go me sé Hasúla gom go me sé glóim lín se chuúin. Bhí an bblion se mar spríocha gom achan san tháinig COVID cíar an goléad an nirig agus chu sé sin a láradí siar agus an leabhar san in na measc. Hasúla go me sé gló an bblion se chuúin. Agus stocha go raibh roiint féiltí ceol agus mar sin de gur cuireach isteach stocha an ceard ceol a hágat cuireach isteach go mór ar eilíntóirí cosú le tain a ruch na pandéime seo agus hamid stocha go mí tosnathe i gaiirí ón pandéime isteach. Cad é de bheasar ar eilíntóirí is dócha agus mar a cuireach isteach ortha i ruch na pandéime. Bhí se go hainis abaid háláin daoine brethir geol. Is mó 6 duine. Is nach antóir duine i brethir geol abaid fiúháin duine nach ceoltóidead. Duine jageríon na féilte, duine jageríon imechtaí ceol chuinn sé stechar a lándaine agus bachas le díag go bhfuir ag an deile gumsa mar níle a bra go homláán ar i geol, ní riomh bra go homláán ar i geol. Spiráilm bheith siimiid jaslumm más félumm cúpla pingin dhéanamh as a geol, smailum iad a dhéanamh ach ní mailum a bheith brathid. Mar go bhfuil well nádar ní chóisí an bóthar san rudéile dhéanamh chomá. Ach bhís áil an óint seo go léir ar an ómar gohfuil lechos sa cheolagum agus cathach go holc le ceoltóide ar dús go háidthe a sacharúda ná dúrach leho go gathe siad ahraáil agus ailiúnta gáil agus rudéile dhéanamh. Bed ná dúracha sin in éidir nach dúrachaid nile. Cuireach lethe bhí postéir a chur rialtas na Breataine amachchas bé go binine has cheanna go mar den ballerina nach cha. Béidir retrain agus retrain rethink nuair d an mar sin. Agus ní an duine an méidébidé uanta hen mas ceoltóir tá an tú cabhláán ama cleachta. Sin é a hail. Chun é dhéanamh gceart, chun é dhéanamh go má. Agus ní bhaidlú ceol má mar mí an duine a dhéanamh go láán aimseartha. Cinnte. Agus stapig dhéanaan duine dearúidir sin nuair a hagan na clúid atáirne. Agus ar nó sin ceol agus na helína i gcuiteine bhí dtíine brethe sin a ruch na pandéime pe gur siad a gaiiste leis i geol nó a féchantar a déigeantar an telefís nó agus a brethe sin a bhíidir agus stocha mar dúirt an san go donna leis na daine bhí á theargú stocha. Cach go donna ach hí an íochuocht san ar fáil bach sé dí agus buid a ládaine sin agus bhíidir ábalta well bhíidir ábalta an téise a bhóling. Agus is stocha in scúlan an lá gealú is stocha. Cad é? An lá gealú. Well sé dí. Hasúlaing. Leúna dé nádar éine chatáróin. Agus
bhfuil éon ceol eile go mbeadh gaiise leis nó an daithnín éon seanraí ceol eile leat. Bé go Díar het so gur seán le seach be den antoch nach haim den is. Bearlium en toort ceol dúchasach. Chu gas bearlium bei géisteach le ceol dúchasach na hedáile, ceol goáidethe ceol dúchasach Deisgurt America, Columbia goáidethe an ceol os na counter os na Hawráin. Ken af bhfuil point Spáinise go bearlium bei géistecht. Is se 6 ceol. Chahin cúpla as sa chéile gan feiceile dhéanamh a bheith géisteach le cartlan Alan Lomax YouTube á canéal YouTube nis chur sos le déana í beidir an rig ar a cúpla bliana hin agus chu sé sin timppla chana sé go héan ar nó mags bhailh sé ceol ó Joéniu ach agus áráine heile in éilen chomá ach bhí chu sé sin timppla na chuine go léir agus bhí sé bailú ceol ceol áitiúil ceol dúchasach áráinethe agus ceoltóirí ná a radio points na blianta san spéisiúil a 6 ceol. Ní bhenigéis do chomhar san le rock nó le pop hip-hop a le héadí sin. A golóirí na gaiise lei sin. San stocha. Ní bheith chu bháin má fátíí insá de sílumm cos náfuil go centá an éis. Cos náfuil bhfuil bhain níl go mai. Ní bheith na focail bheith na focail go léad nachcheartta gom. Agus bín si mar go chomach. Mar sin a bhí mar ní bhí me géisteach mór an leis a 6 ó vís na diagah chud is anna híim sa ceol dúchasach. Chu ceol na héidirna ceol na Halaban ceol an ceol san Irua chud gas chum harddanger an 6 bhailín sin. Agus ní haime meach spéisiúil bheith géisteach leis a 6 ceol. Agus bhfuil luigh an san gur tháina tú rugach go lán tú nach agus an san Se lucht an dáil agus gastí bhfuil bhí hús má háí mar reachta a lún ag ná ach chahédí do lána man sanna dáil ar hetáige agus ba sé dí a hetáige sé luch miise. Agus bhfuil mór an taiste leile déanta go taobhmod is na hátainna sin. Well bhí seanslum mar maithe mission te sinne agus bhí maithe riamhrálinn agus lumsa go háidethe. Téad a taistil. Agus ó bhí chead bliana diaag sin an chéad uair a chós a taistil lum héin. Bhí a dul go dtí cáirde le maithar áirtécint san nostir is dóile a chuas. Ach fuair san trein lum héin an na dáil agus hos níos a dul a híir sin. Agus gasára thugach maithid pingníchum chuné sin dhéanamh. Agus héin chuas an nostir, chuas an danmharig, chuas go deisgurt na hedáile, chuas go dtíon pólainn cuasa ceol caicíise a bheith dhéana hainebach. Ethno music a bainam dom gampa sárig agus bhí ceoltóirí os nach chaáid sa dáin óg ceoltóirí sa diagah agus viidir semint viidir semti geol dúchasach héin ceol na hin de ceol na Palestine ceol na Sualine ceol Uganda agus bhí mar a fad a fálam na chéile fa caicíise bhí sé go díal. Bhí ina sé sin bhí sé bliana diaag agus sin bliana dhéasan na hána go héidir chéadhábta. Na chuntas an tadachas é sin. Ósúntaach agus ní puoin taistil déanta ó hána go héidir go mar an taistil leistig den díide. Agus déana mé roiiste. Déana mé fós roiiste go me. Jaslum deisgurt America iscint go háide agus. Óbarrám héna iscint. Agus an tuidig agus an gréig háitan nach táló leún of dé. Táló sé cinnte. Agus mar sin dámach
Ainge lorug beidir tafid de Andrea Palandri will érad will éon trackanna nó album nó an will de chud ceol fáilt in éon áit go bhaith daoine teachtar. Níl stóilm well dhéananas gá rian album an canlí bíaf ach ví sem léid an nó sin album an a bhaá as mó ceoltóide há sem in hauntir agus bheith cúpla ar YouTube ach níl dúas go dianta fósagum há sé heannagum ach ní sé fósagum smó cuara a leanaí an tuig. Mar sin be mí asú le rodégant i gceann mé beidir na blianta a chróin a cúpla is techt ach Gionfare. Ha cúpla tácht a chatáachta níos i gceann tamalín. Tá duine clúine chuin i gceann caiicí sin ó tí seachtainna mar sin hamid. Go húntaach choráir agus libh agus tásúla gom agus big héir in cheart. Leúna dé? Big. Agus an san nuair a radí socrthe síos beidir bhéimiid asúla well stocha ní CD-na bhíon arsúla go dtíine hiile bheith is agus fómlíonna. Beidir é. Bhís ará chéanamh ná bí me géisteach puin le snag pop nó hip-hop sa le héidir sin nach. Ná rah rianna nach sí meach album digitoch le dianna. O be gon in siad san goléidir is sé sin. Nádar cad íon nó ceoltóirí móra. An goín siad amach blúi scíbhós? Stálam gur digitach den good as movie na siúlachas stocha bhfuil nós inis go mín siad go bhfuil reinteá chumach LP-na na bhfuil. A sé fós an sa ceol tradiisiún go láidir is stoile mar smaile doine suisís an bluias go chuidir agus na nótaí léamh. Na nótaí léamh. Dechasúnta Bé go me seabhadí níos muile fáid sin éidir. nó bé nach sé bás go deo, nó go go écinn teile níosach. Díana me bluias go láige cinnteach. Ní nómh ná máide dhéana me. An bheith agus bhfuil éon sividalín nó bhfuil éon éidir na meánthá síalta go bhaimís tú a leanúnt agus na tograí thásúil go a leanúnt? Rístelle níl putní Éidir has na me an sosiálta le cúpla blian ach bheith cúpla ar YouTube vís ar chlár slíne mé glí le is sem éidir canlí dunach sin an éig. Agus le cúnmh dé déanam mar décinint dé áir bhí an cúpla blian. An bheith. Mar sin gur míle mágad Andrea táma chuir le taobh bheith láirlam agus gur míle mágaise as a bheith gaiiseachling agus gur míle buchas chumá le Forras na Gaeilge ar nó thug an takeíocht don badcréile seo agus go dtíon chiad agrán eile a cháda míle buchas agus sláán.